Looking for your touch so very much, darling. When you're around me, the way you make me feel, the way your love is real. Ooh, no, no, my darling. Me, you, me, my darling. He touched my bed, so I know that I got you, baby. Oh, no, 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 no. The love is just the day I found you. Man, I do it more over. I'll love you over and over. es universitaria. Si ellos supieran que ella es mansa locaria. La vi bailando borracha en Samaria. Y todo el mundo sabe que ella controla el área. Tiene un cuerpazo que Dios le bendiga. Tatuaje en la espalda, piercing en la barriga. A ella no le importa lo que nadie diga. Pero yo sé bien que ella se come al marido de la amiga y se lo lleva. Se lo lleva, se lo lleva, se lo lleva. Ea, y siempre tú la juegas. Tú la juegas, tú la juegas, tú la juegas. Bella picarona y santa, santa, pero cómo se menea. Ea, dice que ella es santa, santa, pero cómo se menea. Ea, para, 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 para. Taʻahine, ueʻi ho sino he. Lue mai ki ueʻi ʻi loto. Taʻahine, ueʻi ho sino he. Lue mai ki ueʻi ʻi loto. Tamasiʻi, ueʻi ho sino he. Lue mai ki ueʻi ʻi loto. Tamasiʻi, ueʻi ho sino he. Six, five, one. Mio, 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 my sister. Mio, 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 my sister. Mio, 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 my sister. Mio, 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 my sister. ʻOlunga, lalo, ʻolunga, lalo. Nima ki ʻolunga, ki ueʻi ho sino. Siʻi ʻeku pele, pea te u ui ui pē. Testing, test, test. Test. Mālō, mālō, ladies and gentlemen, mālō e lelei. Te tau toki kamata pē he 7:30. He ʻoku lolotonga kakau mai e vaka ʻUiha, teʻeki ke tau mai ki Pemiua. ʻIa, te tau toki kamata he 7:30 kātaki, pea ko ia pē ʻoku ʻi heni te tau kamata. Ko e kole atu, mou kātaki ʻo fakaʻaongaʻi mai ʻetau fasi, ko ʻetau kātoanga eni, ʻikai ko ʻetau fakafeʻao ha putu. Mālō ʻaupito, DJ, taaʻi mai angē ha foʻi fasi, te ne ueʻi ʻeku kālava, ke u tuʻu ʻo mio, kātaki pē DJ. Mālō ʻaupito. Bomba! Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene azul, azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así. Así, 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 todo el mundo una mano en la cabeza, una mano en la cabeza, un movimiento sexy, un movimiento sexy, una mano en la cintura, una mano en la cintura, un movimiento sexy, un movimiento sexy. Testing. Test. Can I have the mic up, please, DJ? Test, testing, one, two. Just a little bit more up. Mālō ʻaupito. Te tau kamata. Te tau ʻuluaki kamata pē mo haʻatau lotu, kae fai ʻetau polokalama. ʻOku ou fakaafe eni ʻa Pīsope Via Matahau, ke ne lava mai pē muʻa ki muʻa ʻo ʻomai haʻatau tāpuaki ka tau kamata ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻOku mau tālolo mai ʻi he houa fakaʻofoʻofa ko eni, koeʻuhi ko e polokalama naʻe palani pea mo fokotuʻutuʻu, naʻe fakahoko ʻe he tangata, ka ʻoku malava ke mau fai ia fakatatau pea mo e finangalo ʻa e ʻAfiona. Mau houngaʻia koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau ʻi heni ke ongoʻi ʻa e fiefia kae tautautefito ki he ngaahi polokalama kuo teuteu ʻe he fānau kae tautautefito ki he ngaahi mātuʻa, ke mau malava ongoʻi ai ʻa ho Laumālie. Mau tangi pea mo kole ki he ʻAfiona ke ʻohifo ho Laumālie ʻo nofo ʻiate kimautolu, ke mau malava maʻu ʻa e malu pea mo hao, kae tautautefito ki he ngaahi polokalama te mau fakahoko, ke mau maʻu ai ʻa e fiefia. Tamai, ʻoku mau maʻu ha ʻofa lahi ki he ʻAfiona. Tāpuekina fakafoʻituitui ʻa kimautolu ʻoku mau ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, ke mau ongoʻi ʻa ho ʻaloʻofa. Ko ʻemau lotu ia ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Kimuʻa ke tau kamata ʻetau polokalama, ʻoku ou kole ke u fakatapu e ngaahi talaʻofa kuo ʻofa atu mei muʻa ni. Ko e masiʻi ʻoku fakahohaʻa atu he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko Teivi Leka. Pea ko ʻetau tamaiki pē eni, ko ʻemau fānau. Kole pē ke u ngāueʻaki ʻetau lea fakapilitānia, koeʻuhi ko e niʻihi ʻoku nau ʻaʻahi mai mei he ngaahi matakali kehekehe. Just want to give a warm Pacific greetings to those who are with us tonight. My name is Davey. I'll be your MC for tonight. Yeah, I just wanna go through a few of our house rules before we get the ball rolling for tonight. Yeah, if you're wanting to use the bathroom, please, you wanna go outside through the entry where you saw the girls through the entry out through the back. The ladies and the men are out there. If there's anything that happens in the room and there's an alarm that triggers, please, our exits are through the front over here, through my left, your right, where we would assemble out at the front car park. Other than that, I hope you sit back and enjoy and watch what we have prepared for the kids. I just want to give probably a little brief about APASA. APASA is Anna's Performing Arts School and Academy. It's found by my family, myself and nine others. I'm more down to the younger lot, and it's obviously older lots, yeah? So it's been 4 years running. It came about because of the culture, of the passion behind the culture, and that's faiva fakatonga. So in the past 12 weeks, we've managed to teach six items, six items where you would witness tonight. In between, you obviously will see the difference between our tauʻolunga girls, the mako, the soke, the māʻuluʻulu and whatnot. But it gives me great pleasure to be your MC for tonight. I just got a text over here from the kitchen saying that their ʻōtai is going to be warm. So if there's ʻōtai out at the kitchen, there's chicken subs, there's kekeʻi site with chocolate topping. Toe kovi, nau toe hū nautolu ki he chocolate topping, eh? What else? There's chop suey and rice, but I believe it's not ready just yet. Yeah? Other than that, kitchen, please keep me in the loop. And please don't blow up the kitchen while you're there. So sit back, hold on tight. We're gonna go through our performance. Yeah, so round of applause to our Anna's Performing Arts School and Academy. DJ, ko maʻu pē. Teuteu, fū. Ke tulou mo e lupe he taua, mo e laione ʻi malaʻe kula, ka Kātaki ʻo toe pasipasiʻi mai ʻetau, ko ʻetau tauʻolunga fakalūkufua eni ʻo e Ernest Performing Arts School and Academy. ʻI he tauʻolunga hoko, ko ʻetau kau taʻu ʻosi ia ʻo e Academy. Ko e kau taʻu ʻosi ʻo e Academy, ʻa ia ko e, ʻo kapau ʻoku teʻeki ai ke nau ʻosi mei he ako, ko ʻenau taʻu ʻosi eni ako. ʻI ai foki e niʻihi kuo ʻosi mei he ako, ko e taʻu foʻou, ʻikai ke tau ʻilo pe te nau toe kau mai ki he Academy, pe te nau ō nautolu ʻo mali. Girls? Mou ō ā moutolu ʻo tākai lolo ka mau fiu mautolu e tali. Space, space. ʻOsi hiva mai ʻa e Fineangahala, ka te u faiva he ko e kau matapā. Pele ukufi pea kuo maʻu tapu ke u hui ka huafe tau taha kae afe ʻo e hahau au. Te u toki vete ki he paʻanga ngalu. Hono makani ʻe fakamanatu matulele te ulumaku ko e polopolo ʻi loto tatau. ʻOfa e malau siʻene kakau. Hiki ʻa Mavava mo Pakaila, ko e siʻenga ʻa fefine fita. Siva mai tei ʻe pea te ki faiva ʻa te auloa ke fakamalinga. Siva mai tei ʻe pea te ki faiva ʻa te auloa ke fakamalinga. Te ki faiva ʻe kuo longo tangata. ʻAlo mafao pea mo e sila toa fotuloi tele ʻahi la fasi hiva mai ʻa e Fineangahala. Ka te u faiva he ko e kau matapā. Pele ukufi pea kuo maʻu tapu ke u hui ka huafe tau taha kae afe ʻo e hahau lau. Te u toki vete ki he paʻanga ngalu. Hono makani ʻe fakamanatu matulele te ulumaku ko e polopolo ʻi loto tatau. ʻOfa e malau siʻene kakau. Hiki ʻa Mavava mo Pakaila, ko e siʻenga ʻa fefine fita. Siva mai tei ʻe pea te ki faiva ʻa te auloa ke fakamalinga. Siva mai tei ʻe pea te ki faiva ʻa te auloa ke fakamalinga. Testing. Testing. Mālō ʻaupito. Kole pē eni ki he DJ ke toe taaʻi mai haʻatau foʻi fasi, kae toe ō pē ʻetau fānau ʻo teuteu mai ke nau faiva hoko. Manatuʻi maʻu pē parents, ʻoku ngofua e fakapale. ʻOua te ke fuʻu faʻa sio, he ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ke faʻa sio kita, tau ha fuʻu meʻa ʻete ʻulu. Sio pē mamali, kau mo e tuʻu ki ʻolunga, fakafiefiaʻi ʻetau fānau kuo nau hela, he uike 12 ko eni hono ako e ngaahi faiva. DJ, mālō ʻaupito. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up, up. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up. DJ Boat. Por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. Nigga, yo estoy en la calle, flow, con la Oh yeah, oh yeah. fakamaluʻanga ʻo e fefine Tuʻi Tonga. Fakalavelave, fakalavelave ki Lapa, ko e fakamaluʻanga ʻo e fefine Tuʻi Tonga. ʻIo, ke ke manatuʻi, ko e vai ʻo e fefine Tuʻi, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻuta maka mei Onoaho, vakai atu ki he Fufa, Fufa Matalaheilala, tuku e fakaʻilonga, pele mei ko Taulanga, ʻe talu ia mei Onoaho, ʻoku kei lolotonga ʻiloʻi ʻe Mafi, ʻiloʻi ʻe Tika, ʻe talu ia mei Onoaho, ʻoku kei lolotonga ʻiloʻi ʻe Mafi, ʻiloʻi ʻe Tika. ʻIo, ke ke manatuʻi, ko e vai ʻo e fefine Tuʻi, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻuta maka mei Onoaho, vakai atu ki he Fufa, Fufa Matalaheilala, tuku e fakaʻilonga, pele mei ko Taulanga. ʻIo, ke ke manatuʻi, ko e vai ʻo e fefine Tuʻi, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻuta maka mei Onoaho, vakai atu ki he Fufa, Fufa Matalaheilala, tuku e fakaʻilonga, pele mei ko Taulanga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, DJ. DJ, ko e kiʻi kole atu pē. Ko hoʻo sio mai pē ʻoku hiki hoku nima, ʻoku ʻikai ke u tali ui. ʻOku ou pehē atu kiʻi tatali hifo. DJ, kātaki pē. ʻI he taimi ni ʻoku ʻi heni e kautaha ko e Manongi Home Based Child Care. Pea ko e fakafofonga eni ko Sulieti, ko ʻene faingamālie eni, kātaki Sulieti, ke ke meʻa mai ki muʻa ʻo fai ha kiʻi fakatalanoa ki he home base. Mālō ʻaupito. Mou kātaki papasipasi mai. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakatulou atu ʻi he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, pea mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ngāueʻaki ʻi he efiafi ko eni, kae ʻatā pē muʻa mo e finemotuʻa ni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e taha eni ha momeniti fakakoloa kiate au, ʻi he maʻu ha faingamālie ke te lele mai ai, ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ka kimuʻa ia, ko hoku hingoa ko Sulieti Pauʻuvale, telia naʻe ʻeke ʻa hoto ʻuhinga. Ko ʻete lele mai ʻatā mei he fonu Moemoa, Vai ʻOtu Kinekina, pea mo e Vai ko Niutōua. Ka ko e fineʻeiki ʻoku lele mai ia mei he Lolo ʻAlaevalu, mei Tukulalo, Ofu pea mo Oloʻua mo e ngaahi ʻotu motu lalo. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻi heni ai he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e ʻAlaha Manongi Home Base. Ko e ngāue ʻoku ou fai, ʻoku ʻi ai pē kiʻi ngāue ʻoku ui ko e home base. Pea ko ʻeku lele mai he efiafi ni pea u pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻomi ai hoku faingamālie? ʻOku ou fakamālō ki he ʻāngelo naʻa ne fakaafeʻi au. He ʻoku moʻoni e lea, ʻoku lahi pē ʻa e kakai, fele pē ʻa e kakala, ka ko ʻete kau he lau he efiafi ni ko e koto tāpuaki. Ko ʻeku mamata ki he efiafi ni, fakafiefia pea fakamāfana ʻetau sio ki heʻetau fānau. ʻEnau pōtoʻi tauʻolunga, ʻoku tonu pē mei he tumuʻaki ki he pesipesi, hūfanga he fakatapu. ʻOku tonu ʻenau sio, tonu ʻenau fola haka, tonu e meʻa kotoa, pea ʻoku matamatalelei, hoihoifua, pea ʻoku moʻoni e lea ʻa e motuʻa, fakavaleloto. Pea ʻoku ou tui pē ko e ʻuhinga naʻe ʻomai e faingamālie ke u ʻi heni he efiafi ni, ko e ngāue ʻoku mau fai, ko ʻemau akoʻi ʻa e longaʻi fānau. Ko e fakaʻamu mo e taumuʻa, ke aʻusia ʻe he fānau, ʻi heʻenau taha hake ki ʻolunga, ha taumuʻa ʻoku lelei ke nau maʻu ha kahaʻu ʻoku ola. Pea ko ʻetau mamata ko ē he efiafi ni, ko e fānau he efiafi ni, ʻoku nau, hangē ko e lea ʻa e papālangi, kuo nau affirm kinautolu ia ʻi he lea pea mo e ngaahi ʻulungaanga fakafonua. Pea ʻoku tau laukau ai, he ʻoku tau tui fakapapau, ko ʻene tonu pē ʻetau fatu ʻa e lālanga ʻa e moʻui ʻa e fanga kiʻi tamaiki fakasino, ʻatamai mo e laumālie ʻi heʻenau kei iiki, he ʻoku fakatohitapu pē. ʻOku lau pē ki ai e Tohi Tapu, ʻoatu ako ki he tamasiʻi lolotonga ʻoku ne kei siʻi. Tala atu ʻo ka ne ka motuʻa, he ʻikai ke toe mahiki ia mei ai. Ko e ngaahi lelei ko ē ʻoku tau ʻi heni kotoa ai, ko e mateakiʻi e fonua, mo e mateakiʻi e lelei taha maʻa ʻetau fānau. Ko e fānau, ko e koloa. Fanga kiʻi fānau ko eni, ko e fanga kiʻi kakala, kuo ʻomi mei langi ke tau tauhi. ʻOku pehē tofu pē ʻemau ngāue. Ko e ʻAlaha Manongi Home Base, ko ʻemau ngāue ʻoku fai, ko e ngaahi ako ia, ka ʻoku ʻikai ke fakahoko e ngaahi ako tokamuʻa ko eni ʻi he ngaahi senitā, ka ʻoku fakahoko eni ia he ngaahi ʻapi nofoʻanga. ʻOku lahi pē ʻa e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ki he ngaahi ngāue ko eni. Ka ko e ngaahi faingamālie ko eni ʻoku feʻunga ia mo e fānau, ʻoku fuʻu femoʻuekina e mātuʻa ia ʻoku siʻi nofo pē fānau ʻi ʻapi ʻikai ke ō ki ha ako. Ko e meʻa ko ē naʻe ō mei ai mei Tonga, ʻoku ou tui ʻoku tau tatau kotoa pē, ko e kumi fonua mai, ke aʻu mai e fānau ke nau haʻu ki he fonua ʻo e milk and honey. Ko e meʻa ʻoku fakaloloma, ko e ō mai ki he fonua ni, teʻeki pē ke siʻi aʻu e fānau ia ki he milk and honey ko ē naʻe ō mai ki ai. Ko hono ʻuhinga naʻe ō mai ke ō mai ʻo maʻu ha kahaʻu mo ha moʻui ʻoku ola lelei. Ka ʻoku ʻikai ke aʻu e fānau ia ki ai. Ko hono ʻuhinga ko e hā, lahi pē ngaahi ʻuhinga. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai ʻemau ngāue, ko e tou lālanga, ko e fatu e moʻui ʻa e fānau, ʻaki ʻa e moʻui lotu, ʻaki ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakafonua ʻetau lea, ko hono ʻuhinga ke hoko e fānau, ke nau maʻu ha ngaahi kahaʻu ʻoku ola, pea nau tuʻu lelei ʻi he kahaʻu. Ko ia ʻi he home base, ʻi he ngaahi ʻapi, ʻoku ʻi ai mo kimoutolu naʻe ako, ʻi ai mo kimoutolu ko e ngaahi nena, ʻoku ʻi ai homou fanga mokopuna ʻoku mou nofo pē ʻo tokangaʻi. ʻOku malava ke ko e ngāue eni ke ke fakalele pē hoʻo home base ʻi ho ʻapi. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau siolalo ki he ngaahi ngāue ko eni. Kae manatu ʻi Tonga, not everyone can teach. ʻOku ʻikai ko e taha kotoa pē ʻe faiako. Kapau te ke faiako, hangē ʻetau sio, ko ʻetau sio ki langi ki he kakai ko ia. He ko e kakai mahuʻinga. Nau fai e fakamaama, pea ʻoku nau fai hono akoʻi e fānau, mo hono tuki, mo hono nofo kinautolu, mo hono fakalekesi ki he lelei taha. ʻA ia ko e ngāue ʻoku mau fai, kau fefine, mo e kau tangata. Kapau ʻoku ke ʻi ʻapi, ʻoku ʻikai ke ke toe lava koe ʻo ʻalu ʻo ngāue ko e ʻuhinga ko e fānau, ʻoku malava ke ke fakalele haʻo home base. Ko hoʻo hanga pē ʻe koe ʻo run her own business at home. He ʻikai te ke toe ʻalu koe ʻo fakaongoongo ki ha finemotuʻa mo ha motuʻa ʻi he fale ngāue. Te ne tala atu hoʻo meʻa ke ke fai. Te ke pule pē ki ho taimi, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi lao ʻa e fonua ʻoku ʻomai ke tau fakaongoongo ki ai. Ko e ngaahi ʻoku ʻi ai mo e vahe, ko e vahe ko ia ko e vahe ʻoku lelei. Vahe ʻoku lelei, he ʻoku ke pay, ʻasi ko e fuʻu payroll ko ē ʻa e Ministry of Education ni. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ko haʻaku paʻanga ʻoku fakalele ʻaki e ngaahi ngāue, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi paʻanga ʻoku ʻomi ʻe he puleʻanga, ʻoku fund mai ʻa e ngaahi organization ko eni ngaahi ako, tatau pē mo e primary mo e secondary ʻo ʻalu ki ʻolunga, ʻomai e ngaahi tokoni mei he puleʻanga, ke vahe ʻaki e kakai kae lava ke fai e ngāue ko hono akoʻi e fānau. ʻOku ou tui ko e mātuʻa kotoa pē ʻoku tau fiemaʻu ke toketā, neesi, loea mo e hā ʻetau fānau. Ka ʻikai ke toketā hake pē ia, pe loea, pau ke kamata he early childhood, he ako tokamuʻa. He ʻoku moʻoni e lea Tonga, he ʻikai ke tunu hake pē, pea ʻe kula leva. Ko ia ai fānau, kae ʻumaʻā ʻa e kau tauhi fānau. Ko e ʻuhinga ia naʻa te siʻi lele mai he efiafi ni, ko e mahuʻinga ia ʻi he lea. Ko e ʻAlaha Manongi, Ko e ʻuhinga, ko e sio ki he fānau ko e ngaahi kakala. ʻOku nau ʻalaha pea nau manomanongi ʻiate kinautolu kehekehe pē. Pea ko ʻemau ngāue leva ʻoku fai ko hono akoʻi kinautolu ke nau kei ʻalaʻalaha ai pē mo manomanongi, ka ko e fuofua ʻuluaki pē ke ʻalaha pea manongi ʻa Sīsū heʻenau moʻui. He moʻoni pē ʻa e lea ko e maʻu pē ʻa Sīsū, tau maʻu kātoa. Ko ia ai kuo māʻuloloa. Tau pasipasi mai ki he lea, he hangē kuo te mei taʻetaʻeoliʻia he te malanga tokotaha. Ko e meʻa lelei eni ʻoku siʻi vahevahe atu ki he lelei taha ʻa e fānau, ko e tau ngāue. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha ngāue, fetuʻutaki mai. Kapau ʻoku ke ʻilo ha kiʻi finemotuʻa ʻoku siʻi fiemaʻu haʻane ngāue, fetuʻutaki mai. Ko ʻetau masiva pē, ko ʻetau tangutu ʻo toe sio. Ko e hā kuo manakoa ai, tuʻu hake hā mo e hā, ka ʻikai ke manakoa e faiako. ʻOku tatau pē eni mo hoʻo hanga ʻe koe ko hoʻo fakamaama. Laka ange eni haʻo malanga ʻi falelotu. He ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo teuʻi e fanga kiʻi laumālie maʻa ke nau aʻusia ha ngaahi taumuʻa ʻoku ola, fakasino, ʻatamai, laumālie. Ko hono fakakātoa, ʻofa ke tau maʻu ha efiafi lelei. Pea ʻofa ke tokalingolingo pē ʻene melino ʻi heʻetau meʻa ʻoku fai ʻi he efiafi ni, pea ke ʻalaha manongi pē ʻa Sīsū he moʻui ʻetau fānau kae ola. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Sulieti. ʻOku ou tui ko e ngāue lahi ʻoku ke fai, pea ko e ngāue ʻoku toe mahuʻinga ange, koeʻuhi ko ʻetau fānau toʻutupu. Pea ʻo hangē pē ko eni ko ʻemau ako faiva, ʻoku ou fakalea ai ki he fānau ʻo talaange ki he kau mātuʻa. Ka tonu ʻetau taki ko eni ʻetau fānau taimi ni, ʻe toe lelei ange kahaʻu, koeʻuhi ko nautolu ʻetau kahaʻu. Mou kātaki toe pasipasiʻi mai e lea Sulieti, he ko e lea mālie pea ko e ngāue ʻoku toe lelei ange. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakafeʻiloaki atu muʻa ʻetau kau tēpile VIP, he ʻoku hangē ʻoku fakamatahoa ʻeku meʻa atu mei muʻa, he ko e niʻihi eni naʻe muʻa ʻiate au. ʻOku ʻi heni foki ʻetau punake, pehē foki ko e kau taki lotu, pea mo e ngāue ʻoku ʻi ai ʻa Sulieti, the Ministry of Education here. Kātaki ʻo kapau ʻoku ou ui atu ho hingoa, kātaki ʻo toki kiʻi meʻa hake pē ki ʻolunga, ʻo ke meʻa mai pē ʻa ʻetau mātanga, koeʻuhi ʻoku ke meʻa ai ki muʻa. Ko Maʻata Himatoto. Maʻata Himatoto hails from the villages of Lapaha. She's a well-known tutor punake for many years from her ancestors. I believe she doesn't need an intro because we should know who Maʻata Himatoto is. Yeah? The next one, my uncle from the long, beautiful city of Haʻapai, ʻUiha, we have Pane. If you don't know, Pane is another well-known tutor, been in the game for many years himself. And he likewise don't need an introduction for who he is. Yeah, this year, if you don't know, now you know, he's taken first place for both Soke and Māʻuluʻulu. Pane, mālō ʻaupito hoʻo lava mai he efiafi ni. Next to Pane is none other than Hilaʻatu. Hilaʻatu Tuli, they are the founders with Maʻata of Ocean Stars. If you don't know, like I said, now you know. These people don't need an introduction. These people has been around for many years. Yeah, I'm very honored that they're sitting in the presence of myself. And if Ocean Star is running next month, next month, I believe. Yeah, if you like what you're seeing here, trust me, this has got nothing on Ocean Stars. Ocean Stars, you get the lights, you get the bang, you get everything in between of it. Yeah, kātaki pasipasiʻi mai Hilaʻatu. Obviously, in between every event, because the people of Tonga was given to God, we have the Christianity. Yeah. Next to Hilaʻatu, we've got the wise man of Papakura Stake. Ladies and gentlemen, if you can give a round of applause for Bishop Vea Matahau, all the way from Papakura. Thank you, Bishop, for joining us tonight. And obviously, as she introduced herself, Sulieti is no other, working under the Ministry of Education. Round of applause again for Sulieti. Mālō ʻaupito, kau fefine, tangata, hoʻomou kei mamata mai ki heʻetau faiva. Fakatokanga atu pē to the parents. Parents, ʻosi taimi ke mou tuʻu tafaʻaki mai ko e teu ʻetau mako. ʻOku ou kole atu pē ki he DJ ke taaʻi mai muʻa ha foʻi fasi. Foʻi fasi pē taha pe ua, kae teu mai ʻetau faiva hoko, ʻa ia ko e mako ʻo ʻetau tamaiki tangata. Mālō ʻaupito. Space titanium. It's lighter than a coin. Tamaiki ʻo e loto mei ʻAfo, toreaki muʻa hao salusalu. Siale tafa ʻo e ʻAlo ʻi Talau, ʻo e hingano ka fui he peau. Tamaiki ʻo e loto mei ʻAfo, toreaki muʻa hao salusalu. Siale tafa ʻo e ʻAlo ʻi Talau, ʻo e hingano ka fui he peau. Ko hoku kahoa ka mau soko, tau leva ʻi he fanga fani ki hako. ʻE ʻikai holi pe toe moʻo, naʻa tuʻunoa ʻa e omoomo. ʻIse ʻisa siʻi pisi ʻo e honi, ne kanongi siʻoku matakali. Talingi ʻe sola takape, tuʻuta kau fakatete. Ka fehuʻi leva au ʻe ha sola, pea ke tala tonu siʻoku hingoa. Ko Melie au kau toki kona, ko e PA ʻo Nukuʻalofa. Taʻahine maumau siotahua, he kuo tataki taha e pounga. Loupua ke kelea mai muʻa, kae nonga ʻete nonga. gentlemen, round of applause for the boys, Mako Ena's Performing Arts School and Academy. Kātaki, kātaki pē, naʻe kole mai ʻa e kau mātuʻa, haʻana e kau fānau ko eni kātaki. Ke tuku pē fakapale, ke mou toki fakapale ʻi he māʻuluʻulu, koeʻuhi ke tuku ke mamata ki ai ʻa e kau mamata ko eni. Kātaki fakamolemole pē, fakapale ke mou toki meʻa mai pē ʻi he māʻuluʻulu ʻe toki fakaʻatā ai haʻamou toki fakapale ʻetau tamaiki ki he māʻuluʻulu. Mālō ʻaupito, DJ. Testing. Sorry. Sorry, family and friends. While the DJ is looking for the song, I just wanna acknowledge our VIP sponsors. Our VIP sponsors is Makahokovalu Polynesian Breeze. Why choose Makahokovalu oils? Whether you're looking for a daily moisturizer, a natural hair treatment, or a luxurious massage oil, Makahokovalu's oils brings the authentic essence of Tonga straight to you. Every bottle reflects the richness of our culture, the purity of islands, and the commitment to using natural ingredients to support healthy skin and hair. Makahokovalu Polynesian Breeze, you can find their oils in the kitchen. They usually go for approximately $30 paʻanga, but today they are giving it for $20. If you're wanting lolotonga, lolotonga, you will find it in the kitchen. Makahokovalu Polynesian Breeze, that's our VIP sponsor for today. Our gold sponsor is The Lacquer's Closet. Why choose The Lacquer's Closet? Elevate your style with Lacquer's Closet, your go-to destination for premium branded bags and combined fashion, quality and confidence. They bring to you carefully selected designers inspired and branded handbags that help you for every outfit and occasions. That's The Lacquer's Closet. DJ? Kātaki, DJ, taitai mai pē ko ha fasi, kau toki lue atu ki hena, ke ta talanoa ki he foʻi fasi. ʻIo. Sorry, it was my fault. I told him it's the fourth song. Mou pasipasi mai ʻa ʻetau tamaiki tangata mako ko ia ʻo e Ena's Performing Arts School and Academy. Mālō e lelei, tau maʻu e ʻaho ni, ʻaho ʻo e fakaleʻesi, ʻaho ʻo e fakavaivai, ʻuhinga laku toli, ʻilo e ʻatā kei, ʻaho ʻo e fakaleʻesi, ʻaho ʻo e fakavaivai. Kamata māhina, fono hake ʻi siʻi, vaʻinga he ʻulupopo, lea ʻa e tohi, ʻe vala toa ʻano, mo e vā falahola, fēfē siʻi maile, hoko ʻi he hala toa. Tau ʻato maleleka, matalaʻi siale, mo e huni kau toto ʻo māhina fekite, ke fungani e leva, ʻo fakamata moana, manatu ʻo ka poʻuli e sisi ʻo fusipala. Makana ʻa siʻi nai pē fetuʻu pongipongi, ʻoi tū heilala, fakavaʻe pipitongi, ʻamai ki pē ʻi toli, ʻo tui haʻo lei pua, ʻe fakafeʻiloaki ki he uafu ko Puna. Tau ʻato maleleka, matalaʻi siale, mo e huni kau toto ʻo māhina fekite, ke fungani e leva, ʻo fakamata moana, manatu ʻo ka poʻuli e sisi ʻo fusipala. ʻOfa ʻi ʻona sei, ʻoku fakatalutalu, taukei ʻo e sivi ʻo hangai tokelau. Malimali loto ai pē, taka he ʻova valahi, nofo sauni he malumalu ʻo Fulilangi. Makana ʻa siʻi nai pē fetuʻu pongipongi, ʻoi tū heilala, fakavaʻe pipitongi, ʻamai ki pē ʻi toli, ʻo tui haʻo lei pua, ʻe fakafeʻiloaki ki he uafu ko Puna. ʻOfa ʻi ʻona sei, ʻoku fakatalutalu, taukei ʻo e sivi ʻo hangai tokelau. Malimali loto ai pē, taka he ʻova valahi, nofo sauni he malumalu ʻo Fulilangi. ʻIuakia muʻa, taʻahine ʻe taʻeva, ki he vao nukanuka mo e hala tonga leva, ʻa sinisini ʻa e vai ko tuai kae pau, ʻo fakaongoongo ai pē ke telefoni e fekau. Makana ʻa siʻi nai pē fetuʻu pongipongi, ʻoi tū heilala, fakavaʻe pipitongi, ʻamai ki pē ʻi toli, ʻo tui haʻo lei pua, ʻe fakafeʻiloaki ki he uafu ko Puna. Makana ʻa siʻi nai pē fetuʻu pongipongi, ʻoi tū heilala, fakavaʻe pipitongi, ʻamai ki pē ʻi toli, ʻo tui haʻo lei pua, ʻe fakafeʻiloaki ki he uafu ko Puna. Makana ʻa siʻi nai pē fetuʻu pongipongi, ʻoi tū heilala, fakavaʻe pipitongi, ʻamai ki pē ʻi toli, ʻo tui haʻo lei pua, ʻe fakafeʻiloaki ki he uafu ko Puna. Yay, insurance! Testing. Kātaki ʻo toe pasipasiʻi mai. Fakaloto māfana ʻaupito ʻetau sio ki hotau faiva. Ko ʻemau iiki, ko e tamasiʻi siʻisiʻi taha ko ʻemau kulupu taʻu 4. ʻA ia ko Jay ia naʻe toki hosi ʻene taʻu 5. Kapau ʻoku lava ʻe Jay taʻu 4, ua noa ho tamaiki. ʻO hangē pē ko e fakalau ki heʻemau mātuʻa, mātuʻa tauhi fānau, ʻo kapau tuku mai hamou taimi ki heʻetau fānau, he ko e fānau eni ʻo e kahaʻu. Fakamāfana ʻaupito, mālō ʻaupito boys for that awesome performance. Pasipasi mai. Ko e tauʻolunga hoko. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga fakalūkufua ia ʻo ʻemau academy. ʻA ia, ko e siʻisiʻi taha ʻoku ʻi in daycare, from primary to intermediate to high school and graduated. Ko hoʻomou maau pē. Menoa. Mālō ʻaupito. DJ, taaʻi mai angē ha foʻi fasi ke nau lue mai ki loto. Ko ena pē kuo ʻosi ʻoatu ʻa e foʻi fasi ʻoku nau tauʻolunga ki ai. Mālō ʻaupito. Mou pasipasiʻi mai Anna's Performing Arts School and Academy. DJ, ko e maau, mālō ʻaupito. Pasipasiʻi mai. ʻOka malu e efiafi ʻo lahaʻi e huni mo e fā, ʻi heʻe ʻosi fia falala ʻi Nukuʻalofa. Māʻili e matangi talanoa mei ʻumu tangata, lolo pau mo tui ke ka ʻosi uafu ko muna. ʻOka malu e efiafi ʻo lahaʻi e huni mo e fā, ʻi heʻe ʻosi fia falala ʻi Nukuʻalofa. Māʻili e matangi talanoa mei ʻumu tangata, lolo pau mo tui ke ka ʻosi uafu ko muna. Ka mai ki pē mo toli, ui na mai aho. Ke ka ʻoa e sola na talasi ono loto, ʻai ke ne ʻilo ko e kai ia ʻa e funga hifo. Fakalaka ki he hai mo e kuku valu tuʻu moʻunga, ʻo fanongo he siʻi vālau ʻa e taunga peka. Lea lea ke au mafola he ʻoneʻone siliva, siu ʻi ha kau tapu se ʻi he fisi ʻo e naua. Fakalaka ki he hai mo e kuku valu tuʻu moʻunga, ʻo fanongo he siʻi vālau ʻa e taunga peka. Lea lea ke au mafola he ʻoneʻone siliva, siu ʻi ha kau tapu se ʻi he fisi ʻo e naua. Ka mai ki pē mo toli, ui na mai aho. Ke ka ʻoa e sola na talasi ono loto, ʻai ke ne ʻilo ko e kai ia ʻa e funga hifo. ʻO mangila hongi ai si toa faʻone, ʻoa e fale fale ki he fala ʻo Sētane. Pea lea ʻa e ngalu he uini ʻo e fanga hahake, ʻinumia e kakala ʻala he fakaaute. ʻO mangila hongi ai si toa faʻone, ka ʻoa e fale fale ki he fala ʻo Sētane. Pea lea ʻa e ngalu he uini ʻo e fanga hahake, ʻinumia e kakala ʻala he fakaaute. Ka mai ki pē mo toli, ui na mai aho. Ke ka ʻoa e sola na talasi ono loto, ʻai ke ne ʻilo ko e kai ia ʻa e funga hifo. Ka mai ki pē mo toli, ui na mai aho. Ke ka ʻoa e sola na talasi ono loto, ʻai ke ne ʻilo ko e kai ia ʻa e funga hifo. Mālie. Mālie ʻaupito. Mālō ʻaupito. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻetau tamaiki fefine. Mou toe pasipasiʻi mai. Fakamanatu atu ai pē ʻetau peito, ʻoku nau toe tohi mai pē ʻe momoko ʻetau kekeʻi site. Ko ia ko ē ʻoku fiemaʻu ha kekeʻi site, meʻa atu ki heʻetau peito, ʻoku toe malava pē ke toe maʻu ha kekeʻi site mei ai. Kātaki. Kole pē ki he DJ ke toe taaʻi mai muʻa ha kiʻi fasi ʻe taha. Ke mau kiʻi fokotuʻutuʻu mo ʻetau tamaiki fefine. Kae toe kamata ʻetau tauʻolunga high school. Came back with the wave. Afro bounce. Show me that. Came back, came back, came back. Came back, came back with the wave. Came back, came back, came back with the wave. Afro bounce. Show me that. Azonto. Came back with the wave. Came back, came back. Show me that. Azonto. Came back with the wave. Came back with the wave. Came back with the wave. Show me that. Azonto. Show me that. Azonto. Came back with the wave. Show me that. Azonto. Step, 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 and feel that vibe. Last night, Taylor. Testing, one, two. Testing. Mou pasipasiʻi mai our high school girls for Anna's Performing Arts School and Academy. Testing. Can I get the mic up, please, DJ? I can't hear myself. Testing, testing. Mālō ʻaupito. He ʻosi eni, taaʻi mai DJ ha foʻi fasi ʻe nima, kae fakamaau muʻa ʻetau siteisi. Kuo hangē ʻetau siteisi, kuo haveki e tai maiki, fiemaʻu pē safe, ē? DJ, please, five songs, and then we'll move on to the next item. Ladies and gentlemen, hold on to your seats. The next item is soke, so it is definitely a vibe for you guys to dance to. Mālō ʻaupito, DJ. Sound 19 Records. Testing. Testing. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, family and friends, hoʻomou kiʻi tatali mai. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia, ko ʻene hingoa ko Adeline Tupou, ko e taʻu 7 eni e taʻahine ko eni, pea ko ʻene fuofua kau eni ʻo e Academy. Pea ʻoku loto fiefia ʻene kui, ke ne fakameʻite atu, he ʻoku fiefia ʻaupito ʻoku malava ʻene taʻahine ʻa e mamali, pea mo e haka fakatonga. Family and friends, mou pasipasi mai. ʻAtā pē fakapale ʻi he momeniti ko eni. DJ, mālō ʻaupito. Ko e hā ho PIN ho telefoni, tala mai ai pē ke mau hū ki ai, transfer hake he toenga sēniti ʻoku ʻi ai ki homau ʻakauni. Okay, so Adeline, 7 years of age. This is her first time during the academy. It gives us great pleasure to be able to preserve the culture through teaching Tongan performing arts. Adeline comes from a strong background of Tongan heritage from both sides of the family, hailing from the Fonu Moemoa and Kolomotuʻa, I believe, and from Haʻapai ʻUiha. Mou pasipasiʻi mai Adeline Tupou. One job, one job, DJ. Mālō ʻaupito Tokomea, mālō ʻaupito houngaʻia ʻaupito hoʻo ʻofa, pea mo hoʻo tauhi tama. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, mālō ʻaupito Tokomea. Ko e fakamālō atu foki ki he kau laivi, ʻoku tau lolotonga laivi atu he ope. Fakamālō atu ki he tau tama laivi, ʻa ia ko My New Productions. ʻO kapau te mou hū atu ki he Facebook ʻo share atu ʻetau laivi, ke mamata mai ʻa māmani. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻetau tama laivi, ʻa ia ko My New Productions, ko e taha eni e kau sponsor mamafa ʻo e Annas Academy. ʻO ua ki ai ko ʻetau DJ. Fakamālō atu DJ, neongo pē ʻene kiʻi matemate, he ʻoku ou kei fakamālōʻia, houngaʻia pē ho taimi DJ, ʻa ia ko DJ Yesco Official. Ko e tama DJ ko eni ʻoku tama ʻiloa, tā he pā, ko ia koā pe ʻoku ke ʻosi foki ʻo lotu. Uē, ʻio. Mālō ʻaupito DJ. DJ, tukuʻi mai muʻa ha foʻi fasi ʻe tolu. Ko e fasi ʻe tolu ko eni, kole atu ai pē ki he kau nafa, ke mou lava mai ke teuteu ʻetau sōkē. Mālō ʻaupito DJ. No me digas que no, porque yo sé que sí. Tú andas bailando dembow por ahí. Yo te vi en un video meneándote swing. Tú andas bailando dembow por ahí. Y se menean, se menean, se menean, se menean, se menean. Uy, se menean, se menean. Con sus amigas en la pista se menean. Cuando escucha el ritmo, se menea. A ella no le importa quién la vea, sea un gángster o sea de la DEA, el hombre que la vea solo se babea. Se cansó de la canera, ahora quiere perreo. Cero habladera, puro traqueteo. Maria Victoria. ʻAi, menia koe Victoria. Ella quiere baturreo. ʻAi. Dice, ay, ay, ay. Se da la media vuelta y se agacha bien sweet. Ay, ay, ay. Bubbling, bubbling, bubbling. Ay, ay, ay. Se da la media vuelta y se agacha bien sweet. Ay, ay, ay. Bubbling, bubbling, bubbling. No me digas que no, porque yo sé que sí. Tú andas bailando dembow por ahí. Yo te vi en un video meneándote sweet. Tú andas bailando dembow por ahí. Y se menean, se menean, se menean, se menean, se menean. Uy, se menean, se menean. Con sus amigas en la pista se menean. Lo baila suavecito, ella baja hasta el piso. Esa loca no quiere compromiso. Ella quiere un tipo que sea bien liso y la ponga a perrear contra el piso. Ella es una dura, es una bacana. Ella no perrea si no le dan la bucana. No puede tocarla si ella no le da la gana. Si le pone la mano, ¡bra!, en tu cara y te dice, ay, ay, ay. Se da la media vuelta y se agacha bien sweet. Ay, ay, ay. Bubbling, bubbling, bubbling. Ay, ay, ay. Se da la media vuelta y se agacha bien sweet. Ay, ay, ay. Bubbling, bubbling, bubbling. No, no, no me digas que no, porque yo sé que sí. Tú andas bailando dembow por ahí. Yo te vi en un video meneándote sweet. Tú andas bailando dembow por ahí. Y se menea, se menea, se menea, se menea, se menea. Well, this is Mister Sideline, Mister Bombo, matando cualquier combo. ¿Qué dice Chris H? Wow. Patrón Music. See my ladies around the world. Come on. Bow. They call me already. Shoot them, mama. Inna the club, boy, come know the phone. Move for me, oh yeah, shake your bum bum. Bend your waist, make I feel a ringtone. Boy, me, I like it when you do the reggaeton. Dirty, dirty, go like so. Oh, the dan dan on my body, Joe. Take it easy, no go break my bone. I go rock your body when you enter my zone. My lover, you make me shiver. Nakupenda, bring your body close. My lover, you make me shiver. Nakupenda, bring your body closer. Pump it up, this ghetto is dope. Dance for me, queen of the dance. Me no want a girl when no go rocking my tape. Only me alone, girl, come every day. I love her. You make me shiver. I go better when your body closer. I love her. You make me shiver. Shake that thing. I like the way she do it. Bring it, bring it back, bring it, bring it back, girl. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Can I shake that thing? Yeah, Donna, Donna, Jody and Rebecca. I remember wasn't so long ago, we had a one-room shack and the living was low. Now my mama by herself raised me and my bro. Wasn't easy, but we lived it with a little bit of work hard, got a Sunday school every day. Kept our eyes on the stars and the skies and the gave us drive to survive, but we showed us the way. Now I really understood what she was trying to say. Just son, there are times when the tides are high. My boat may be rocky, you could cry, just never give up. Testing, one, two. Testing. Family and friends, just a heads up. The nature of the dance over here, you don't wanna get yourself hurt. I know it's in our Tongan nature to be loto māfana, vela māfana, but just to keep everyone safe, it's best that you māfana down here. The last thing we want to do is be up there and then we have to call the ambulance. So for the safety of our kids and our parents and our elderlies, yeah, if we can just be māfana down here. Round of applause for Anna's Performing Arts School and Academy, Soke. Lopatuia, eh? Soke Lopatuia. Soke Lopatuia twice. Soke Lopatuia twice. Fanongo. Testing. Testing. Sai ia, sai ia, fefine. Testing. Testing, one, two. Kole mai DJ ke taaʻi ha fasi e tamaiki. ʻOku nau toe fiefia makehe faka ke tā e fasi. Tamasiʻi. Kiʻi ueʻi ho sino. Taʻahine. Kiʻi ueʻi ho sino. 4 a.m. I don't go, let's go. Taʻahine. Kiʻi ueʻi ho sino. Lue mai, kiʻi ueʻi ʻi loto. Taʻahine. Kiʻi ueʻi ho sino. Lue mai, kiʻi ueʻi ʻi loto. Tamasiʻi, kiʻi ueʻi ho sino. Lue mai, kiʻi ueʻi ʻi loto. Tamasiʻi, ueʻi, ueʻi ho sino. Lue mai. Sai, stop, hanga mai, kiʻi mio, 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 mio mai, sai, stop. Mio, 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 mio mai, sai, stop. Mio, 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 mio mai, sai, stop. Mio, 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 mio mai, sai, stop. Ki ʻolunga, lalo, ʻolunga, lalo. Nima ki ʻolunga, kiʻi ueʻi ho sino. Testing, DJ. Testing, one, two. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Mou kātaki toe pasipasi mai Soke ʻa e Anna's Academy. Toe pē ʻetau foʻi ʻaitemi ʻe taha pea tau tātuku. ʻA ia ko e māʻuluʻulu. Pea ʻoku ou fakamālōʻia atu homou taimi, mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā foki e ngaahi maheni, hoʻomou kei tatali ke fakaʻosiʻosi ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Kole pē ki he DJ ke toe taaʻi mai muʻa ha foʻi fasi pē ʻe nima, fasi ʻe nima tui mai DJ. Kau laka ki hē ʻo veuki mai kau meʻa ko ē mei hē pe ko e hā e meʻa ʻoku nau tuai ai. Hangē ni ʻoku toe tui ha lipstick. DJ, fakamolemole. a fighter, girl, I be your ninja kung fu. I fight for you. If you need a soldier, I can be the man if you want me to. Anyone you want, I be for you, for you. I wanna make you my only baby. Baby girl, now you are my only baby, baby. I give my heart to you, and you know my heart is true. I wanna make you my only baby. I wanna make you my only baby. Baby girl, now you are my only baby. I give my heart to you, and you know my heart is true. I wanna make you my only baby. Guess who's back? Champion, champion, every Trini and every yard man. a champion, Bunji is a champion, Pollard is a champion, Lara is a champion, Gayle is a champion. Don't forget, Michael Jordan, Obama a champion, Mandela a champion, Serena a champion, Wendy a champion, Shelly-Ann a champion, 958, Bolt a champion. Champion, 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 champion. Everybody knows say Bravo a champion. Champion, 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 champion. Everybody know Chris Gayle is a champion. Charly Black, alongside One Man. Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. You left. My girl, you a champion. Bubble like you bubble for a cause. Bubble for a cause, girl, bubble for a cause. When you a bubble pon you, me eye pass. Girl, you make me know say none ever false. Ella es la más dura cuando mueve su cintura, te hipnotiza y se dueña de ti. Cuando te envuelve la mirada, se te frisa y no lo para porque ella está puesta pa' ti. Ven, dame un canto. Yo también puesto pa' ti. No pido tanto, que tú eres perfecta pa' mí. Baby, you're perfect, you're perfect, you're perfect to me. Yeah, you're perfect, you're perfect, you're perfect. Tú eres perfecta, perfecta, perfecta pa' mí. Tú eres perfecta, perfecta, perfecta. If your man not tell you the things them, baby, then me there for you. Right now you have my attention, my girl. If I know music, then I you. Girl, come wind up your body and whisper inna my ears later what you want fi do. Later on, me need you fi come assist me. Girl, please, you make me feel like your skin clean. Girl, you smell nice. You smell so beautiful. Hey, yo, Big Wave. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chuck him off in a anane. Chuck him off in a ne. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chuck him off in a anane. Chuck him off in a ne. Okay, your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding, take it to the island way. Get your baby mama, put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now, take it to the max now. Jam in the small jam way, jam, jam, jam in the small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chuck him off in a anane. Chuck him off in a ne. Let me take it from here. Solomon girl straight up, right hoochie mama. Make we party non-stop inna island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance fi party, ladies do the doggy doggy. I'm jamming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me jumping and me beat, make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We jamming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me two by two, and now we're shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chuck him off in a anane. Chuck him off in a ne. Yes, one time we go. All the way. It's your girl, Big Bell. The way you make my body shiver. Ba, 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 me chula, oh, yeah, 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 what is all you ding dong? You ring my tefito DJ, hono kei feʻaotaki mai ʻetau polokalama. Ko ʻetau māʻuluʻulu eni, parents, ko e fakapale ʻe anga peheni. Te tau tā ʻuluaki pē ke tuku pē muʻa ke mou siʻi mamata mai ki he hela e tamaiki, pea toe tā hono ua, faʻiteliha ko ē hoʻo haʻu ʻo tākisi atu mei ʻolunga. Teʻeki ke punou, Nafa, mou toe kiʻi meʻa hake ki ʻolunga teʻeki ke mou fakaʻapaʻapa. Fanongo, Ennis Performing Arts School and Academy, teʻeki ke punou. Ennis Performing Arts School and Academy. Teuteu. Kātoa punou. Hello, hello. Is that not drumming? Ko e foʻi tā ʻe taha ʻoku faingamālie ke ke meʻa mai, fakapaleʻi ʻetau tamaiki he fai ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Nafa, taʻengata gym time ʻetau meʻa. Sising. Foʻi tā ko tā pē parents. ʻOi, mahalo ʻoku ʻikai ke lava ʻe ʻoe. Ko tā pē mesi. Mesi mo aki ke tā. ʻIa, ʻa fakalolongo, tā pē naʻa fai ki ai, ē? Ko ia. Kids, this is your opportunity to show off. If you go away today and you didn't have a fakapale, you know that you're really good at it, but not fakapale. This is your chance. Like I said, even if you're the third, four, and five, if you are 35 and smiling, we will notice anyone in the front, we will notice you in the back. This is your opportunity for you guys to show off what we accomplished in 12 weeks. Give the chance to the parents to come up and support you. Now, ʻIo, ʻofa atu laumālie tatau. Fakamoʻui ʻetau faiva. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ko ʻene tauhi ʻofa, ne fai mai maʻaku, pea pehē foki kiate koe. Fakatapu atu kia Houʻeiki ʻa e Maaha Matāpule. Fakatapu atu foki kia Haʻa Taki Lotu. Fakatapu atu ki he kau punake ʻoku nau holonuku e malumalu e fale ni. Tapu atu kiate kimoutolu naʻe muʻa ʻiate au. Kae tuku pē muʻa ke ʻomai faingamālie ko eni ke fakaʻosi atu ʻetau polokalama. Fānau, kuo mou ikuna, uike 12, kuo mou haka e langi kuo tau, pea kuo tau e langi. Kau tauhi mātuʻa, fānau, ʻoku ou salute atu. Fakamālō atu hoʻomou kei pine mai. Mou kei taʻalo mai ʻetau vaka, pea ko eni kuo fai lavameʻa ʻetau fānau he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa e motuʻa ni. Hangē naʻa ku lave ko ia ʻanenai ko e hingoa ko Teivi Leka. Pea ko e taha au ʻo e fanga foha ʻo Tēvita Fauonuku, kae ʻumaʻā foki ʻene hoa ʻofaʻanga ko Pipiena, kuo siʻi mamaʻo atu mei māmani. Naʻe ʻi ai e fānau toko 10, fika valu au. Fika valu au, toenga ko e taʻe talēniti, taʻe ako, meʻa kotoa, maʻu e niʻihi ko eni. ʻI he fānau toko 10 ko eni, ʻoku ou toʻo mai e ngāue ni ʻo hoko atu. Ko e taha e ngaahi ngāue naʻe mateakiʻi e ongo mātuʻa. Pea neongo naʻe ohi kita ʻi muli, ka naʻe kei tā pē kita ʻo hangē pē ha taha naʻe nofo ʻi Tonga. Te laukau ʻaki e ngaahi ʻaho ni. Te laukau ʻaki ʻete Tonga. Pea ko e taha foki e ngaahi meʻa ʻoku te laukau ʻaki ki hono akoʻi e fānau ke nau ʻilo, ʻilo ʻe nautolu, ʻilo ʻete kita mo ʻete Tonga. Ko e taʻu eni ʻe fā ʻemau fai e ngāue ni ʻi he academy. Pea ko e ola eni kuo mou mamata mai he efiafi ni. Mou fika ki ai, mahalo pē ʻoku meʻa ki ai e kau punake, ko e faiva ʻe ono. Faiva ono he uike 12. Mou ʻosi meaʻi pē ʻoku ʻikai ko ha ngāue faingofua. ʻOsi anga pē fānau ʻe niʻihi naʻe ʻi muʻa mai ʻi he kau tama naʻe toki kau mai ki he academy, ʻa e ngāue ni. Pea ko ia ai ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he tauhi mātuʻa, mātuʻa tauhi fānau, ʻenau kei fengāueʻaki ʻa e motuʻa ni, motuʻa ni taʻeʻiloa ko kita. Taha e ngaahi fakamālō ʻoku ou fiemaʻu ke u, neongo ʻeku haʻu ʻo launoa ai ki heʻeku fanga tehina, fanga tuofāfine, ka ʻoku ou fakamālōʻia kia nautolu heʻenau tuku taimi, pea hangē pē ʻoku mou lave ki ai, ko e siʻisiʻi tahataha e kau tamaiki siʻisiʻi ki lalo, ka naʻe ʻosi akoʻi pē mautolu ʻe ʻemau fineʻeiki, ko e taimi ko ē ʻoku mau ō mai ki he ngāue ni, ʻoku ou haʻu ʻo pule. Pea ʻoku ou haʻu leva ʻo pule, faʻiteliha, haʻu e mopi, mopi, haʻu e kilina, kilina, tuʻutuʻu pē ʻa Teivi ia. Pea ko ia e fanga tuofāfine, fanga tehina, ʻoku ou fakamaʻumaʻu ha loto ʻofa mo ha loto houngaʻia atu kia moutolu. Hoʻomou kei pine mai ke fai ʻetau ngāue ni. Kae ʻumaʻā foki ʻemau tamai. Ko ʻemau tamai ʻoku taʻu 84, ka ko e taimi ʻoku ʻasi e mātanga, pea tokolahi e kakai fefine, ʻoku toe foki ia taʻu 16. ʻUhi naʻa ngalo. ʻOku ou ʻofa lahi ki heʻeku tamai, koeʻuhi ko ʻene kei kau mai hono fai ngāue ni, Ko e ngaahi nafa ko eni ʻoku mou sio mai ki ai, ʻoku kei fusi nafa pē ʻemau tamai ʻo aʻu mai pē ki he taimi ni. Ko ia ʻe Teli, ʻoku ou maha ʻofa lahi atu kia koe, hono kei tā ngaahi sīpinga lelei ke mau sio ai, ʻo mau ako ai. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ko e fakamālōʻia atu pē ki homou taimi, family and friends, our non-Tongan speakers. I'd like to acknowledge each and every one of you guys for coming out tonight. What a show that the kids have put on tonight. Please, can you just give them another round of applause? Thank you guys for coming out tonight. Students, go and shout yourself a McDonald's or whatever you want tonight. You guys have well deserved it. ʻE hili ʻeku lea. What was that? Nia? One for the drummers. One for our DJ. One for our live stream. And one for our parents. ʻE hili ʻeku lea, te u fakaafeʻi ʻeku tamai ke toe haʻu fakataulotu, ke meʻa mai pē tangataʻeiki pīsope, ʻoku kei maʻu pē loto e tangata he kuo hiki foki mei heʻemau uooti. Fakaʻosi ʻeku lea, fakaʻosi ai ki heʻemau tau, ki heʻemau hiva māʻoluʻolu, pehē, ko e ngata ē, siʻeku fakahohaʻa, ʻofa ke meʻi te sio ha tau haʻofanga, ʻe he Academy ʻo ena, ʻo hoku lataʻanga, tuʻa ʻofa atu ʻeiki atu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau ʻilo ko e ʻOtua ko e langi pea mo māmani. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli pe unga ki he ʻAfiona ʻi heʻemau meʻa ko eni ʻoku fai. Mau ongoʻi pē ʻemau fiefia mo ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō, mau ʻilo naʻe ʻi heni e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo fakahoko ʻaki ʻa e polokalama naʻe fai ʻe Tēvita. Ko ia ʻoku mau fiefia lahi ai mo fakamālō atu ki Hoʻo ʻAfio, ke tāpuekina ʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau lava mai ki heni, ke mau kaungā fiefia fakataha mo kinautolu. Mau kole atu ki ho Laumālie, ki Hoʻo ʻAfio, ʻave lelei ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni he loto fale ni. Maluʻi kinautolu mei he ngaahi fili, mei he ngaahi fakatuʻutāmaki kehekehe anga he fononga he hala. Ko ia ʻoku mau fiefia ʻi he pō ni, he ʻoku mau ʻilo naʻe ʻi heni e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻo tau kaungā kau fakataha. Kole ki Hoʻo ʻAfio ke tāpuekina siʻi fānau tupu ko ē naʻa nau fakahoko e faiva, maʻu ai ʻemau fiefia. Pea ʻoku mau ongoʻi ʻemau ʻofa lahi ki he ʻAfiona, he ko koe ʻoku ke tauhi ʻemau moʻui ʻi he ʻaho pea mo e pō. Pea ʻoku mau ʻilo ʻoku maʻa pē mo māʻoniʻoni ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e anga ia ʻemau lotu mo ʻemau huhu, ʻoku mau ʻoatu ʻaki ʻemau lotu fakamātoato mo e kole ki Hoʻo ʻAfio, ke ke tokoni mai kiate kimautolu, ʻave hao ʻa kimautolu ki he ngaahi fokoutuaʻanga, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Peito, toe kiʻi indicate mai ange kapau ʻoku toe haʻatau meʻakai. ʻOsi? Toitoi koe. DJ, kole atu ke tāmaki fasi. You guys over here, please, if you guys can sit there so we can take a photo of you guys. Please. The roof, the roof, the roof is on fire. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow me. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Hands up, down, up, down. Everybody now, put one hand in the air, one hand in the air, and we go from left to right. Watch this. dali, dali, dali.